Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tói aijja foóila cúruttún ar sóbse dhoóñr kúcir hóbor. Onorá toó ei muúntu zibá dekóra taré sinó, ibá óilde Eraki, zibá Suidenot zaiyóre Kuran Córif fúra dil yar age. Tói báiyain, ibár babote ekkán dhoóñr hóbor ar yían bicí onoráttu kúci laibóu de endilla hóbor báiyain. Tói ei januaror babote ekkán riport fúni báiyain, añára onorá agottú riporttán soó sai. Tói báiyain, itallá bóliyoré kuthót mazé kes solér Suidenot. Suidenor kuthót mazé kes solér ei januar itallá bóliyoré. Tói báiyain, aijja riportor mazé kuthót kes solér de yíanor hotá hoiyúm de no báiyain, itaré guli mari bóle báiyain, hone mari félaiyé. Haré? Kuran fura diyé de itaré hone mari félaiyé. Tói ekkán jiníc onorá báfon né, itará asóle zibá bisar goríbolla bóli kuthót mazé yían tuillé de no. Kuthót mazé bisar gorédde no itará asóle. Itaré mane kuthót mazé bisar goré fán gorí itaré Suidenor sórkar ókkolé basaibólla bóli ki goijjé de, kucíc goijjé de. Kintu itaré basai no faré, kuthót tulá no faré, itaré borabor ki gorí diyé, lal zagat mazé foóñsai di félaiyé báiyain. Tói ze Kuran Córifor hélaf solibó, ze Kuran Córiforé mane beizzoti goríbo, itar hálot endilla óibo de ba ze óibo goi. Endilla óibo de báiyain, fura duniyai basaité sailé itaré honótte basai no faribó, fura duniyar kafer basaité sailé basai no faribó. Kuran Córifor beizzoti ar Kuran Córifor kanunor hélaf soillé de báiyain, endilla. Tói báiyain, óilde sóbse dhoóñr kúcir hóbor. Yá bade Israel Folostinor babote cúru gorí báiyain. Tói báiyain, foóila cúruttún Israelor Folostinor Hamasor torfóttu ziín keidi ókkol eri diyé báiyain. Aijja raitta, mane giyé de rati ibár mazé. Tói keidi ún sai báiyain, agottú itará eri diyé, Hamas ókkole eri diyé de ziín asé únoré sai. Tói báiyain, Hamas torfóttu ziín eri diyé, ér bútore keidi ziín asé, iín óilde ér bútore Thailandor fañs zone eri diyé. Tói Thailandor fañs zone iín Israel mazé gúlitto giyé, turist hísabe endilla fañs zon Israel torfóttu hámla gorí, sorry, ziín Hamas torfóttu hámla goijjé, edin ki gorí félaiyé de, itararé giraftar gorí félaiyé de, mane keidi banai félaiyé de, Hamas torfóttu endilla fañs zon Thailandor eri diyé goi, onorá ziín dekóra, itararé eri diyé Hamas torfóttu Thailandor keidi. Tói báiyain, endilla óile Israel torfóttu ziín eri diyé Folostinor manúic 110 zon, únor video asé. Tói báiyain, arekkán sóbse dhoóñr ar sintar hóbor óilde Hamasolla bóliyoré. Tói báiyain, onorá muúntu zibá dekór, ibá óilde Muhammad Al Deif. Muhammad Deif ibá óilde Hamasor main commander. Ibá hátiyar ókkol, bom ókkol ibá banaité ibá bicí training ola ar ibáttu bicí elóm accíl. Tói Hamas tói ibáre mari félaiyé hoiyóre Israel torfóttu cóhid goijjé hoiyóre elan goijjé de deri ór. Kintu Hamas torfóttu accept no gorí ibá moijjé de yíanoré. Hamase hoódde na, ibá asé, mane ignore goijjé Israel ziyán hoiyé. Kintu aijja Hamas torfóttu onorá report só, Hamas torfóttu nize accept goijjé de ói, Muhammad Al Deif zibá accíl añárar commander, ibá, onorá zibá dekór ibá mara giyé, en gorí Hamas torfóttu báiyain report mutabek announce goijjé, mane tará nize bade accept goijjé mara giyé de ói, en gorí etodin fán no goré, aijja goijjé. Tói báiyain, arekkán sóbse dhoóñr report báiyain, yían Trump or torfóttun báiyain Folostini manúic ókkolore ziín sáf goríbolla bóli saár, yían kamiyab óibar muke muke Folostini Gazar manúic sáf goríbolla fúrafúri kucíc. Onorá report or mazé só, Trump or torfóttu báiyain dómok diyé de warning diyé de, dómok diyé de, bái, en Jordanor de Egyptore. Folostini manúic ókkol zun, bái, onora yá haillar forur report fottí din hoiyé añí, Jordan edde ar Egyptor torfóttu reject goijjé, Gazar manúic zin nelaiyóre, ítara decór mazé loibolla hoó, Trumpor torfóttu ínore noloiyum hoiyé reject goijjé. Jordaniyo baade Egypto. Aijja amotto noiya gorí Trumpor torfóttu Egyptore de ar Jordanore dómok diyé, bái, en. Trumpor torfóttu direct hoiyé de. Buijjó né bái, Egypt edde ar Jordanor zodi manúic un nolodde óile hálot bura óibo, Jordan edde ar Egyptolla bóli hálot beci bura óibo. Mani ek dikká tó sailé direct dómok der, mani goddari ar guddai, gar guddai gorí óile Folostini manúic ókkol ínore Egyptore de ar Jordanore borat gorí dibolla bóli kucíc gorér bái Trump. Toi bái, Trump e zibá ceasefire goijjé, ibár hálot endilla ya. Mani hálot beci hóraf Folostini manúic ókkolla bóli. Folostini manúic ókkole yó nize baze hoiyé no nilibó hoiyé reject goijjé tará. Kintu Trumpor torfóttu Trump e ziyán hoiyé ekbar, asó yíanor uore boi táikke yían hoór táikke ekkán eddoilla. Toi bái, ekkán hóbor óilde onora lal gorí leká ziyán dekór Jenin, West Bengor elaka. Yíanor mazé Israelor torfóttu hámla goijjé, onora report só, Al Jazeera report. Eéñte gale hoóidde no bái, gale sirif gale hoói felaidde, kintu report óilde Al Jazeerar bái. Onora só, e Jeninor mazé hámla gorónor zoriya report mutabek dui zon manúic mara giyé. Israelor force ókkole, ze military force ókkol asé, ínor torfóttu zaiyóre Jeninor mazé hámla goijjé, hámla gorónor zoriya 19 zon lóti manúic endilla gáil óiye, ar, no, sorry, total manúic bóle bái, ceasefire óiye lóti Gazar mazé. Gaza ceasefire óiye lóti ei foijjonto Israelor torfóttu bóle West Bankor mazé 19 zon manúic mari félaiye total. Aijja dui zon, ínor dóilla loiyóre 19 zon total manúic West Bankor mazé Israelor torfóttu endilla cóhid gorí félaiye Folostini manúic Gazar mazé ceasefire gorí baade. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor bái, Turkir president hondilla himmot ola de Turkir president ibá, onora aijjar hóbor motobek onora reportor mazé hoódde só. Reportor mazé hoódde Turkir torfóttu condemn gorí, Turkittu bóle condemn gorí Israel air strike gorí óre tin zon Turkir decótte mari félai di giyé de háilla Lebnanor mazé, Lebnanor borderor mazé. Hotá buzá giyé, keén himmot ola só, tinnúa bóle bái, Turkir citizen ola, citizenship ola manúic Lebnanor borderor mazé hámla gorónor zoriya Israelor torfóttu mari félai. Ínor bóle Turkittu bóle condemn goré, uf, keén condemn goré só na, Musolman dec endilla háiwan ókkol ín bana condemn goré de bái. Saudi Arab asé endilla, Dubai Tubai no uddá mati. Turkiye bóle condemn gorí nizor decót tinnúa manúic citizenship ola mori giyé de condemn goré de bóle bái. Turki keén himmot só na, Musolman decor bútore Turki beci powerful ar endilla himmot asé ya. Mane Turkir decótte tíya zodi Israel zodi mari féla, e Turkir ei president itar galottú sirif yían nilibó de, añí condemn gorí añár decótte añár Turkir manúic bekkún mari félai de yíanolla bóli añí condemn gorí Israel, en hoibó de. Ini. Toi bái, arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde bái, Hamasor torfóttu aiyér de háille eri dibo de keidi ókkol, ínor sóbi edde ar report bair goijjé. Mane tará sóbi di félaiye duniyar muúntu ar tará report di, onora muúntu ze tin zon dekóra, e tin zon. Onora report ziyán dekóra óilde CNN, Amerikar sobse dhoóñr news channel bái endilla. Toi ibár torfóttu yían tuille, toi aiyér de háilla bóle bái, Hamasor torfóttu zin eri dibo, ítara e tin zon bóle bái. Toi e tin zon zin asé, ere bútore bóle Amerikar citizenship ola yó asé. Tin zonor bútore mane Amerikar citizenship ola yó asé en hoór bái. Toi ítarare ki gorí dibo? Eri dibo, aiyér de háilla. Toi bái, onora ekkán jinis báfa óito de, onora to bidbi Israelor ino dahái eri dedde, ar Hamasor ino dahái. Hamase eri dedde ín hondilla kúcit, ar giya ókkole eri dedde ín hondilla kúcit bái. Hoi faron onora toi etolla hondilla zulum ókkol gorí Folostini bái, endilla onora sailé buzí faribá. Ítara hondilla só, Folostini ókkol eri dedde Israelor torfóttu, ínora hondilla zulum ókkol goijjé onora yían só. Beci zulum ókkol gorí bái ítara. Toi bái, aijjar hóbor óilde eddur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi bái, share gorí óre support gorí zaiba. Toi onora incállah lattá diyat táki maibbe. Hom fari de din onora añí asól ze report asé, ínore hoi óre furaibolla bóli kucíc gorí añí. Hámaká mane onoralla bóli daily añí fottí din añí video, mane channel kúli lóti añí añár video mazé every day report ókkol añí tulí. Toi bái, beci bái support gorí za, sai zar, share gorí za, tarare dilor bútottu cúkuriya. Toi bái, endilla lattá support gorí zaiba. Toi onora uggwá báiyore support gorór fán óbodde onora añáre support gorór mane. Toi bái, toi taralla dua añáttuno, toi bái, support gorí hámaká zaiba. Toi ekka lamba banai de bái, beci asé de lamba. Toi report ekka beci óile ar beci buzáibolla bóli, fura saf bekkín hoibolla bóli kucíc gorí, ar international report loiyóre hoi, fura duniyar report loiyóre hoi, onoráre miyaiyóre hoi, etolla ekka lamba ói de bái. Te ekkán gorí buzíbolla bóli óile, Bekkún hoibó, mesal ekkán Swidenor hóbor hoiyé onoráre Kuran Córifor babote. Te en óilde Middle East or barer hóbor, international hóbor boni giyé. Te etolla ekkán lamba gorí hoó de, te ei hísafe. Te onorá hoitó sailé añáttu dinor mazé mane 12 gónta fán hoi faijjum añí, edin report ókkol asé bái. Te onorá kintu basi gorí asóli asóli ziín asé, íin loi añí onorár muúntu aiyí de, íinoré hoi de, ziín hoilé onorá ekkán hoilé 10cánoré tani gorí buzí faribá, íinoré hoi de bái. Te bái aijjar hóbor de eddúr, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.